marhite-hite ulaon ni bere on naung tumolobos sian jolonta. Ro do hami pasahat ulos tu hamuna borunami dohot eme na marlundu. Asa anggiat marlundu di hagabeon, marlundu di hasangapon tu joloan ni ari on, situmpahon ni Ompunta na martua Debata. Asa las roha ni badan, las roha ni partondionmuna di horhon ni ulos na ganjang on. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita mamora tu hamuna saluhutna borunami na di huta dohot na di pangarantoan. Asa gabe eme sitambatua, parlinggoman di siborok. Asa Tuhanta Debata dilehon tua, huhut ma hamu saluhutna diparorot na di huta dohot na di pangarantoan. Asa horas hamu borunami, horas ma hami hulahula muna. Botima. Ima tutu. Na sisada gondang pe hita. Laos horas dipasahat hamu, dasi ihut hami ro rajanami, pasahathon pisomuna dohot bara tulang pariban dohot na niaramuna. Molo tung songon i pe pangalahona angka rajanami, di na hupapungu hami, ima paboa tanda holongnami na marhulahula dohot sombanami. Tung las ma rohamu rajanami. Tarsongon i ma pangidoannami. Di na naeng pasahat ulos ma hami di apala di tingki on, di tonga ni mangajana on, di partuaon ni amangborunami apala di tingki on. Suang songon i ma nang di hamu saluhutna di angka berenami, pahompunami. Di na naeng ro hami pasahathon ulos na ganjang sitorop rambu di hamuna. Ulos na hupasahat hami, ulos panggabei ma on di hamu saluhutna pomparan ni amangborunami apala di tingki on. Asa tumpak songon na nidok ni natuatua: Rintar aek di bondan, tio aek di sumur. Asa sude hamuna pamoruonnami sude siganjang umur, huhut ma sitorop pinompar. Asa baen damang ma ulos musik na laho pariburhon dalannami laho pasahathon ulos na naeng sipasahatonnami tu ianakhonnami on saluhutna. Baen damang ma na uli na denggan i.